Nyob zoo, hnub no yog lub cuaj hli 2028, 2025. Nyob no zoo hnub zoo nyoog no, kuv lub neej puag thaum chiv keeb ua neej los rau hnub no ces yeej yog ntev kawg li. Kuv lub hnub nyoog yog, tam sim kuv muaj 60 xyoo lawm, kuv yug xyoo 63 64 na ces koj muab ua 60, tus txiv Thaib Thaib muab ua yug xyoo 64 ces tam sim kuv muaj 60 xyoo, 61 xyoo. Nam yug tau peb cuaj leeg mas peb muaj tsib tug kwv tij, tus peb tus ob tug, tshuav peb peb leeg, ho plaub tug muam tuag tag nrho lawm. Puj lub npe ua Sua Yaj, kuv txiv lub npe ua Tsav Ntaj Khab. Muaj peb muaj tsib kwv tij, ob tug muam, peb muaj tsib kwv tij, ob tug muam xwb. Ib tug ua Ntsuab Pov, ib tug ua Tooj Choj, ib tug ua Tsav Ntaj, ib tug ua Ntxwg Vwm, ib tug ua Ntsum Vaj, peb tsib kwv tij, ob tug muam. Ces tub thib tsib ces tus tub ntxawg ces kuv txiv, tus ua Tsav Ntaj Khab no ces yug tau nam yau muaj rau leej, tuag tag tshuav ib tug ntxhais. Ces kuv txiv muaj peb, nam hlub peb muaj peb cuaj leeg ces tuag tag tshuav peb peb kwv tij. Xyoo 71 ces peb nyob Phu Xub no Phim Xis Nyos lawv ces no, lawv tej qhov kws yug ncu xwb ces cia li kuv txiv pab yawg ua rog tag lawm, pab yawg ua rog pov tag lawm ces kuv txiv muaj, kuv txiv ob tug nam, ces peb nam yog nam hlub ces nam yau hab ces nam yau muaj rau tus tub, peb tus tub peb tus ntxhais tab sis xiam tag tshuav tub tus ntxhais. Ces kuv nam tias peb, kuv nam muaj cuaj leeg mas peb xiam tag, tshuav peb peb kwv tij xwb. Lub caij ntawd lub caij xyoo 71, ces los caij tag ces teb chaws tawg, teb chaws tawg 71 ces peb tsiv puag Phu Fab Nom Phim Xis Nyos lug rua tim Tsaub Nyuj, tim Kib Kib Cam tid, tim Tsaub Nyuj tid ces peb lug nyob Phuj Ciab, lub sij hawm peb lug nyob Phuj Ciab ces nyob tau rau hli ces nyob tuaj ntaus Phuj Ciab ces peb tawg, peb tawg Phuj Ciab lug, tawg Phuj Ciab lug rua tom Tsaub Nyuj ces peb caij, phoov puab nrhav tsheb peb nyob ces peb mus nyob rua tom Pab Xob Naj Xus, peb mus nyob Pab Xob Naj Xus ces no lub caij no xyoo 72 los 72 ces peb nyob no, nyob tau ob xyoos hov ntawm lub zog Npaum Mus ntawd. Ces phoov puab nrhav tuab neeg tuaj ua vaj ua tsev ua hoo heev rua kawm ntawv no ces nyob tau ob xyoos ces peb ho tsiv, tsiv mus rua nraag Nab Ciab ces thaum mas tuab neeg tuaj coob tuaj rua Thaib teb mas tuaj sib laub sib lug li os thaum ntawd. Ces peb ho tsis tuaj hab, kuv txiv puab ho tsis kam tuaj, peb tsis tuaj ces peb ho mus tsiv nram Nab Ciab ntawd. Lub xyoo ntawd ces nam nplej txug txug no, xyoo 76, xyoo 1976 ces kab muab nplej txug tag, nplej tuag tag ces peb nyob tsis tau lawm, peb tsiv ntawd mus nyob rua ib co kwv tij lug nyob pem Pab Thab Pab Do pem Noom Pus pem. Ces peb ho puab xa txug tuaj tas kuv nyob pem ces peb ho caum puab qab mus nyob pem Pab Thab Pab Do pem Noom Pus. Ces peb ho mus nyob pem xyoo 76, lub caij ntawd yus tseem yau, hnub nyoog mas ib lub hnub nyoog mas 12 13 xyoo thiab, tab sis mas me aiv ces tsis paub qab hau tsis dab ces lam nyob xwb ces no kuv nam mob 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 ces kuv nam ho tuag. 78, 79 kuv nam tuag, tshuav nam yau hab tshuav kuv txiv hab tshuav kuv ib tug kwv tus tij laug hab tshuav nam yau tus ntxhais peb nyob xwb ces no kuv txiv ho hlub, kuv txiv hlub kuv nam yau hab hlub nam yau tus ntxhais thiab ces puab tsis hlub peb peb kwv tij ces peb kwv tij tias lawv noj lawv hnav tsis lawv los puab tsis quav ntsej, yus hnav tog tswg xwb los puab tsis quav ntsej li. Ces yuav luag cov xwb ces li tab qab yuav cov ces tsis yuav, kuv twb ua thab ham tau kaum tawm xyoo ne, peb, kuv nam peb yeej tsis pum ib puas tsis pum ib xees lab muab rau peb. Ces no lam caj ntawd tag ces kuv nam tuag tag ces no peb nyob ntawm Loos Pus ntawd ces txom nyem, txom nyem xwb, has tus txoj kev txom nyem mas pav tsis paub tawg kev txom nyem. Li no kuv tseem xaam, no kuv tseem xaam tas yuav tav hlua, tub hlua tav hlua ib lawm tsis muaj tsis so hnav li. Tub lub tog tsis, tub lub tsho tog taub xwb, hnav tub lub tsis mus ua laj ua teb, tub lub tsis mus tham hluas nkauj, tub ce tsho mus tua lag ncuav, tub ce tsho mus ua teb xwb, ib ce hloov li. Los luag yeej tsis paub luag yeej tsis pum tas yus txom nyem li ces txiv tsis hlub peb ces lam nyob nyob ntawm Nom Phuv tas ces hais li yuav 85, 83, 85 tej puab, kuv puab lug pem kav xim ua lug tus peb nyob ntawm Nom Phuv ces yuav kuv puab ntawm Nom Phuv ntawd ces yuav kuv yuav 85 lub, 85 lub 9 hli ntuj sub, them tuaj thiab tej tuaj tog tuab neeg ces peb txhais mas puab li puab coj peb lug, coj peb lug rau theb teb ces nyob theb teb ces txom nyem, yus tsis mam tas noj mov puab muab, puab ua tas noj mov no puab ua tus yiam plaub, tus yiam plaub ces puab tsis ua noj mov lawm ces peb mus lim ces peb tsis laib mov noj ces mus thov no ib kaug, mus thov no ib kaug, thov tod deb kaug xwb los xwb, thov noj thov haus xwb, muaj nyaj tes muaj nyaj tes yuav, tsis muaj nyaj tes thov noj xwb mov. Tiam sis mas ib ob leeg, ib ob leeg ces no kuj tau noj hab. Ces peb tau 7 lub hlis ntawm no mas thaum no 1987, lub 12 hlis tas no ces txug lub caij kws puab pha das peb mus rau Xeev Kham ces lub caij lub coob mus rau Xeev Kham ces peb no peb paab, peb paab coob no plawg ces peb txhad mus rau Xeev Kham ces nyob tau ob hlis peb hlis ces kub sab dlhau ces ho mus ua thaj, ho mus sawv kev mus ua thaj pem Paj Kaub. Ces kuv mus nyob pem Paj Kaub tau ib xyoos, ces nyob pem tau ib xyoos mus rau tim Paj Thab Pab Dos mus tau ib xyoos ces kuv txhad rov qab lug, lug txug tes kwv tij moog Mes Kas taag, kav nyob le. Kwv tij hu sau ntawv lug tas kom ceev ceev, ces lug txug tes kwv tij ceev ceev mus rov qab mus Mes Kas xwb, txhob mus ua thaj lawm ntxiv lawm, tsis tau lab tsi no ces txhad rov qab lug ua npis vim tus mus, ua tes twb laug tsis laib, twb ua twb laug tsis laib ces yog tsis laib ces rov qab mus ua thaj Paj Kaub ces ua tes ho ua pab paab tes ho tau, ua tau npis vim lawm. Ces nyob tau ib xyoos ntau ces ua laib npis vim tus mus ces peb tsis mus rau tom Phab Nab, peb npe Xam Phaj taag peb tuaj Phab Nab. Ces peb nyob Phab Nab tau 7 lub hlis. Nyob Phab Nab tau 7 lub hlis, thov nyaj tuaj, niam qau lug tau 300, 200 tawm. Lub 90 lub 3 hlis ntuj peb muaj npe tuaj Mes Kas, tuaj Mes Kas ces lub 87, 90 lub 3 hlis ntuj peb tuaj Mes Kas ces tuaj txug Mes Kas teb ces peb nyob tag kaum teb ces xu nus ntau li ntau, xu nus mas tej nam pawg, ib lub pawg ces noj li no xwb nyob tsis tau lawm. Xu nus ntau li ntau ces yus ntxov yus me me nyob tsis tau, nyob tau ib xyoos tom qaab ces 93, nyob txug 93 ces qhov muag mob, qhov muag mob ces mob thiaj xwb ces tom nrog ob tug me nyuam los tseem yau yau. Tus me nyuam tus ntxhais ces koj tau 2 xyoos ntau 3 xyoos, tus tub tias koj tau mus 6 xyoo tiag os. Txom nyem, txom nyem, hoo maum deb deb dleb mas hoo maum nyob deb dleb li, peb 45 nrhiav. Xu nus ntau li ntau ces tsheb los tsis muaj nyaj yuav tsheb li, yuav tsheb qa mees ces tsheb plig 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 mas ntuj thov tus me nyuam mus saib qhov puag mas txom nyem txom nyem li ces muab zog xa xam tas caj xwb. Tsheb qa me phem phem xwb, cua rau quas voog rau lub tsheb no li no. Ob tug me nyuam los no li no, yus los no li no ces peb tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no xyoo 90 ntxuag ncua 2025 no, ntev laus lawm, yuav los tau 40 xyoo hab. Ces tam sim no mob mob tam sim no, mob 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 ces tsis paub hais tias tus mob ces tsis xav has tawm li, tsis xav qha rau suav dlawg li. Tus mob kws lub qab ntuj khwb mob heev tshaj plaws hab, tuag heev tshaj plaws, tsis xav noj tsis xav tau tsis xav paub tsis xav pum. Ces has li paub tas mob tsis lawm. Tam sim no yeej nyuaj sab kawg, paub tas xyov lub ntuj lub teb yuav zoo li cas hab, hnub no paub lub no tsis paub pig kis. Es kuv nyob tau li cas lawm, qha rau nej suav dlawg paub, nej kwv tij neej tsa nyob tam pem tom taug, tus hlub tus yau tag nrho qab ntuj khwb no, pum los txhob xav ntau nqi ob tsi hab lawm. Muaj mob mob tias tsis paub tas yuav zoo li cas lawm. Tus neeg nyob tias yeej mus ib hnub xwb, tab sis mas xav kom laug zog mam li mus, cas pem muaj mob mob tias tsis paub tas nyob li cas tsis paub li os. Noj mus khw, noj mus pw hoo maum, ib vij mus pw ib zag, ib ob vij pw ib zag hoo maum li tias lub neej nyob li cas lawm, dlaim rau xeem no tes, tej yog dlaim kawg rau mej xwb no. Ho rau mej noog li ntawd xwb, zoo tsis zoo los mej tau hnov lus puv yus, wb has los xwb, Yaj Nam txiv has los xwb. Noj qab nyob zoo mej sawv daws dlawg. Es hnub no tias hnub 2025 lub 9 hli vas thib 28 na, has rau mej paub li ntawd os. Yog hab peb lus no xwb os, nyob zoo mej lawm.